Thank you for making time. Dan terima kasih yang sudah memberikan waktu dan kesempatan. Thank you for giving me the opportunity to come and minister in this. Dan terima kasih sudah memberikan kesempatan saya untuk melayani firman Tuhan. Every time when I come here, I am blessed. Dan setiap kali kalau saya ke tempat ini, saya sungguh diberkati. You know, Amin. not only that you are blessed, I am blessed. Bukan saja engkau diberkati, saya sendiri juga diberkati. Because I'm seeing the goodness of God and the hand of God so strong upon this place. Dan karena aku melihat kebaikan Tuhan begitu kuat di tempat ini. And I want to tell you something. Aku mau memberitahu kepadamu sesuatu. Tell your neighbor, Kasih tahu sebelah kiri kananmu, this is just the beginning. ini hanya baru permulaan. This is just the beginning. Ini hanya baru permulaan. Amin. I want to go to the word, but the presence is still strong. Saya mau masuk dalam firman Tuhan, tetapi hadirat Tuhan begitu kuat di tempat ini. Okay, and so if you have your Bibles with you, Kalau engkau ada Alkitab bersama dengan engkau, turn with me. mari buka di dalam Habakkuk, Habakuk. chapter 2. Habakuk 2. You can read. Habakuk 2 ayat pertama dan kedua. Everyone knows this scripture very well by heart. Yaitu setiap daripada kita tahu ayat firman ini dengan biasa ya, di dalam hatimu. Okay. Aku mau berdiri di tempat pengintaianku dan berdiri tegak di menara. Aku mau meninjau dan menantikan apa yang akan difirmankannya kepadaku dan apa yang akan dijawabnya atas pengaduanku. Lalu Tuhan menjawab aku demikian. Tuliskanlah penglihatan itu dan ukirkanlah itu pada loh-loh supaya orang sambil lalu dapat membacanya. Lord, we give you thanks for this word. Kami berterima kasih Tuhan buat firman-Mu. The Bible says, I stand at my watch. Dikatakan Alkitab berkata, aku berdiri di tempat pengintaianku. It means that God wants us to reposition yourself and stand in the position where God has called you to be. Dan artinya bahwa Tuhan mau memposisikan dirimu di mana engkau harus berada. It means that in order for you to stand in your position, you must know your identity in Dan Christ. untuk engkau bisa tahu posisimu, engkau harus tahu identitasmu. Sometimes we know our identity, but sometimes we are not in alignment towards His will. Dan kadang-kadang kita tahu identitas kita, tetapi kita kadang-kadang itu tidak selaras dengannya. And sometimes we are too distracted. Dan kadang-kadang kita terlalu dihalangi. And sometimes we have lost our first love. Dan kadang-kadang kita juga kehilangan kasih mula-mula kita. But God is telling to us to come and reposition yourself in your place that you're meant to be. Dan yaitu Tuhan mau kita, Tuhan memanggil kita untuk memposisikan diri kita di mana kita harusnya berada. Because only when you come into the position where God has called us, Hanya pada waktu engkau yaitu kembali memposisikan dirimu saat engkau dipanggil. you know, you cannot go to the streets and say, I'm a king, I'm a princess, I'm a queen. Kau tidak bisa pergi ke jalanan dan berkata, aku raja, aku putri, aku putra mahkota. They won't understand. Dan mereka tidak mengerti. You have to be at the palace to say you are a king. Dan engkau harus ada di istanamu dan berkata engkau adalah raja. And so God is calling you to come to His position. Dan Tuhan memanggil engkau untuk datang di dalam posisimu. Many people today in our life, Dan hari-hari ini banyak orang di dalam hidup kita, we just want to have an encounter with God. kita hanya mau memiliki perjumpaan pribadi dengan Dia. Having an encounter is not wrong. Dan memiliki perjumpaan pribadi itu tidak salah. But God doesn't want us to be stagnated at the encounter. Tapi Tuhan tidak mau kita stagnan terhenti hanya dalam perjumpaan pribadi Some saja. people only receive Christ and they are not doing anything. Dan beberapa daripada orang hanya terima Kristus tapi tidak melakukan apa-apa. Oh, those who have fellowship, just come to have fellowship with the saints, fellowship in the church, and then they go back home. Dan ada juga mereka hanya mau bersekutu dengan orang kudus, datang ke gereja
gereja dan mereka pulang. But God wants you to draw closer. Dan tapi Tuhan mau kau yaitu datang mendekat kepada Dia. He wants you to increase your faith. Dan Tuhan mau itu engkau meningkatkan imanmu. From 20-fold to 30-fold, 30-fold to 50-fold, 50-fold to 60-fold, 80-fold, 100-fold. Dari 20 yaitu 20, 30, 40, 50 sampai 100 The Bible says kali strength to lipat. strength, glory to glory He calls unto us. Dan Tuhan berkata bahwa Dia memanggil kita dari kekuatan kepada kekuatan, dari kemuliaan kepada kemuliaan. The Bible says deep calls unto the deep. Dan Tuhan berkata yaitu masuk lebih dalam lagi. And so if for you need to mature. Dan untuk engkau harus dewasa. You cannot be in the shore level. Dan kau tidak ada di tempat yang di permukaan In saja. order for you to go up, untuk engkau naik ke atas, you must hold somebody from on top to pull you up. dan engkau harus memegang seseorang untuk engkau naik ke atas. You cannot say you want to go up and you hold somebody down and you come down. Dan engkau tidak bisa berkata aku mau naik, engkau memegang orang yang di bawah dan engkau turun. And so get connected for people who are more mature than you. Dan oleh karena itu terhubunglah dengan orang-orang yang lebih dewasa daripada And so engkau. they can sharpen us and they can bring up higher. Dan mereka bisa menajamkan kita dan bisa membawa kita lebih tinggi lagi. The Bible says Alkitab berkata in Matthew chapter 5. di dalam Matius 5, Oh, the Bible says Alkitab berkata that Jesus saw the people. dan ketika Yesus melihat orang-orang, Oh, they were coming to see Him. They were full of hunger and thirst for God. mereka datang untuk bertemu dengan Yesus, mereka haus dan lapar. And Jesus saw them. Dan Yesus melihat mereka, Jesus saw them hungry. dan Yesus melihat mereka lapar. You know, among them, Dari antara mereka, they were all shocked and astonished. dan mereka kaget dan terkagum. Oh, because the disciples of Jesus Karena murid-murid Yesus was not only just preaching the word, bukan hanya berkhotbah tentang firman, but they were demonstrating the gifts of God. tetapi demonstrasi karunia daripada Tuhan. And so they thought Jesus was just a teacher. Dan mereka berpikir Yesus hanya seorang guru. But then they realized Dan mereka He menyadari was performing miracles. dan dia yaitu melakukan mujizat. And miracles that is extraordinary. Dan mujizat yang tidak That biasanya. only God can do. Hanya Tuhan yang bisa lakukan. And then they saw Dan mereka melihat that He didn't keep this anointing and this gift to Himself. dan dia tidak yaitu memegang urapan ini dan untuk dirinya sendiri. Because at that time the Karena rabbis pada only keep all their gifts to themselves. Karena pada waktu itu para rabi mereka hanya simpan untuk diri mereka All the sendiri. Pharisees will not share revelations and mysteries of the word. Karena orang Farisi itu tidak membagikan misteri-misteri tentang firman Tuhan. But Jesus was not just only teaching revelation, but He was imparting and giving the disciple the same power He received from the Father in Dan heaven. Yesus bukan hanya yaitu mengajari firman Tuhan, tetapi Dia impartasi kepada para murid-muridnya kuasa Tuhan. And so when all the disciples received that anointing, Saat ketika semua murid-muridnya menerima urapan itu, they didn't keep the anointing to themselves. mereka tidak simpan urapan itu buat diri mereka sendiri. Tell your neighbor, Beritahu sebelah kiri kanan, the anointing you receive urapan yang kau terima is not just for you. bukan hanya buat engkau. It only multiplies Itu hanya dilipat when gandakan you use it for others. saat engkau pakai untuk orang lain. You cannot ask for healing ministry. Engkau tidak bisa minta pelayanan You kesembuhan. cannot just ask God for a deliverance ministry Engkau tidak bisa minta pelayanan pelepasan. and you receive it to yourself. You don't use it. Dan engkau hanya terima untuk dirimu, engkau tidak memakainya. Oh, you cannot just use the deliverance ministry to yourself. Engkau tidak bisa pakai pelayanan pelepasanmu untuk dirimu sendiri. What you're going to say in Jesus' name? Come out, come out, come out, be Engkau tidak free. bisa berkata dalam nama Yesus keluar, keluar, keluar. You have to use it upon people in Jesus' name. Be healed. Dan engkau harus memakainya untuk
kepada orang lain, berkata di dalam nama Yesus keluar. The anointing is to be a blessing to others. Urapan itu untuk berkat, menjadi berkat bagi orang But the lain. beautiful part of the anointing is this. Dan yang paling indah, bagian yang paling indah daripada urapan itu adalah When you give, pada waktu engkau memberi, you receive more. engkau menerima lebih banyak The more lagi. you give, the more you Semakin receive. engkau memberi, semakin engkau menerimanya. The more you step out in faith, the more God prepares the way for you. Dan semakin engkau melangkah dengan iman, semakin Tuhan tambah-tambahkan. God wants to increase. Dan Tuhan mau menambah-nambahkan. God wants to release. Dan Tuhan mau melepaskan. I believe a season of release is coming upon the church. Dan aku percaya ini adalah musim, yaitu yang dilepaskan datang kepada gereja Doors Tuhan. that are shut is going to be open. Pintu-pintu yang tertutup akan dibukakan. Whatever the enemy has shut, Apapun yang ditutup oleh si musuh, but you must declare. tapi engkau harus You must take mendeklarasikan. authority. Engkau harus katakan dengan As otoritas. a king and a priest, you must say, God, let it be done. Dan sebagai raja dan imam, kita harus berkata, biarlah ini terjadi. And so when Jesus saw these people coming, Saat ketika Yesus melihat orang-orang ini datang, you know, sometimes they just want the anointing from Jesus. These people. Dan orang-orang ini kadang-kadang hanya mau urapan daripada Yesus. They just want to feel the goosebumps. Dan hanya mau yaitu merasakan bulu kuduknya berdiri. But there were really some who really want to learn from Jesus because they Tetapi- understood that He was the Messiah. Dan beberapa daripada mereka sungguh-sungguh mau belajar daripada Yesus karena mereka tahu Yesus adalah And when Mesias. Jesus saw them, Saat ketika Yesus melihat mereka, you know what happened? apa yang terjadi? Many times in the Bible, Banyak kali di Alkitab, when Jesus saw the crowd was in need, saat ketika dia melihat kumpulan orang-orang yang memerlukan, Jesus will go to the crowd and dan touch them. dan Yesus akan datang ke kumpulan orang banyak itu dan berkhotbah. But this time, Tapi sekali ini, when Jesus saw the crowd, saat ketika Yesus melihat kumpulan orang banyak, they were hungry. mereka lapar They understood who He was. dan They understood who Jesus was. dan mereka mengerti siapakah Yesus. And they wanted to connect with Him. Dan mereka mau terhubung They dengan wanted dia to receive from Him. dan mau menerima dari dia. You know, only when you put a demand on the anointing, you will receive. Dan hanya engkau, ketika engkau menaruh permintaan dan engkau akan menerimanya. Only you wrestle when you say, God, I really want, Lord. Please, Lord, help me. Dan When you wrestle with God, then you receive the blessing. ketika engkau bergumul dengan Tuhan dan engkau berkata, Tuhan aku mau dan aku mau Tuhan. Dan engkau pasti mendapatkannya. And then the Bible says, Alkitab when berkata, Jesus saw them, saat ketika Yesus melihat mereka He didn't go down to them. dan mereka dia tidak turun, Instead, He went up higher. tapi dia naik lebih tinggi lagi He went up higher. dan naik lebih tinggi You lagi. know why He went up higher? Kenapa dia naik lebih tinggi lagi? Because once you are hungry for the Word of God, Saat ketika engkau lapar akan firman Tuhan, once you are desperate for the Word of God, kalau engkau sungguh-sungguh mau firman Tuhan, God doesn't want you to be in your same position anymore. dan Tuhan tidak mau engkau dalam posisi yang sama lagi, He wants you to come up higher. dan dia mau engkau naik lebih tinggi He lagi, wants you to come up higher. dan dia mau engkau naik lebih tinggi lagi. And the more you come up higher in His presence, Semakin engkau naik lebih tinggi di dalam hadiratnya, the more He will reveal His plan and purpose. dan semakin dia akan singkapkan rencananya dan tujuannya. Like what it says in Revelation chapter 4. Seperti di dalam Wahyu 4. If you will open your hearts, Kalau engkau bisa membuka hatimu, God will open your eyes. dan Tuhan akan membuka matamu, And He will open your eyes to see the gates of heaven open. dan dia akan membuka matamu sehingga engkau bisa melihat pintu sorga terbuka, He will open your ears to listen the sound of heaven. dan dia akan membuka telingamu untuk mendengar suara daripada sorga. Your heartbeat will beat according to the rhythm of heaven. Detak jantungmu akan mengikuti ritma daripada sorga. And God says, Dan Tuhan you will berkata, hear a sound of trumpet, dan engkau akan mendengar suara a sangkakala, sound of jubilee, dan suara daripada jubeli, a sound that will gather His people. dan suara yang mengumpulkan orang-orang.
And it will say, come up higher. Dan dia akan berkata, mari naik lebih tinggi lagi. Come up higher so that I may reveal to you things to come. Dan mari naik lebih tinggi lagi, sehingga aku bisa menyingkapkan hal-hal kepadamu. God wants you to know, Dan Tuhan mau engkau tahu, in this season, pada musim ini, God is going to raise up the faithful ones. Tuhan akan mengangkat mereka yang setia. God is going to raise up the faithful ones. Dan Tuhan akan mengangkat yang setia. Those who have been seriously persevering with strong determination, preserving yourself. God said, I'm going to lift you up. Dan setiap mereka yang setia, yang tekun, yang terus bertahan, Tuhan berkata, aku akan mengangkat engkau tinggi. Oh, a season of divine provision and providence unto your life. Dan juga musim penyediaan Tuhan, penyediaan ilahi Tuhan. God will flourish you. Dan Tuhan akan membuat engkau berkembang. It's going to be a season of payback. Dan ini adalah musim engkau dibayar kembali. A season of restitution and retribution. Dan juga dikatakan ini adalah musim restitusi, pembayaran kembali. And God says God will repay what the enemy has taken. Dan Tuhan berkata bahwa Tuhan akan membayar kembali apa yang telah diambil oleh si For musuh. everything the enemy has taken. Dan apapun si musuh udah ambil. Oh, especially during this pandemic, all the things the enemy has taken. Bahkan pada musim pandemi ini, apa yang telah diambil oleh si musuh, God will give you more. dan Tuhan akan memberikan engkau lebih lagi. You know, when Jesus went up to the mountain, and he went up to the mountain, Saat Yesus naik ke gunung, the disciples, the followers, all who saw Jesus, they went up together with him. dan semua orang yang melihat Yesus, mereka juga naik bersama dengan Yesus. And if you want to walk into maturity with God, Kalau engkau mau berjalan di dalam kedewasaan if you Tuhan, want to come to where He is, dan kalau engkau mau datang kemana Dia berada, you have to make effort. dan kau harus membuat suatu usaha. 5783 also talks like that. 5783 juga berbicara tentang ini. In order for you to receive the harvest of God, the blessing of God, you cannot be lazy. Dan untuk engkau menerima tuaian yang besar, engkau tidak boleh malas. A lazy person will not receive Orang yang harvest. malas tidak akan menerima tuaian. If you look in the Bible, Kalau engkau lihat Alkitab, God never take anybody who was lazy. dan Tuhan tidak pernah membawa siapapun juga yang malas. Every one of them were hardworking. Mereka semuanya adalah pekerja keras. And so if you want to be used by God, Kalau engkau mau dipakai oleh you Tuhan, must be very disciplined and hardworking person. dan engkau harus disiplin dan orang yang bekerja keras. And you have to take care of your father's house. Dan engkau juga harus menjaga rumah You have to be bapakmu. faithful in your father's Dan house. engkau juga harus setia kepada rumah You must bapakmu. honor your parents. You must honor your spiritual leaders. Dan engkau harus menghormati orang tuamu, harus menghormati orang tua rohanimu. And then you will see the blessings of God come. Dan engkau akan melihat berkat Tuhan itu datang. And so when they go up, Saat mereka naik ke atas, the moment Jesus saw them, saat ketika Yesus melihat mereka, Jesus told them to sit together with him. dan Yesus melihat mereka duduk bersama dengan mereka. And he called them disciples. Dan Tuhan Yesus memanggil mereka murid-murid. When they were down, they were followers. Dan pada waktu mereka ada di bawah, mereka hanya menjadi pengikut. But the moment they make effort to come up, they Tap- became disciples. Ketika mereka melakukan usaha mereka naik ke atas, dan mereka menjadi murid-murid God is Yesus. training and equipping us Dan Tuhan sedang melatih kita, memperlengkapi kita to mature our relationship with him. untuk menjadi dewasa di dalam hubungan kita. From having a fellowship to come into a relationship with him. Yaitu memiliki hubungan, masuk dalam hubungan yang lebih dalam. And from relationship, Dari hubungan yang dalam, he wants you to come into discipleship. mau menjadi murid. And when you come into discipleship, Saat ketika engkau sampai kepada murid, he wants you to come into his friendship where he reveals to you his secrets, the mysteries of the kingdom. dan dia mau engkau menjadi sahabatnya dia. Di mana saat engkau menjadi sahabatnya,
Tuhan, Dia akan singkapkan misteri-misteri. And when you come into His friendship, Saat ketika engkau sampai dalam tahap persahabatan, He gives you the right to become the sonship of God. dan Dia akan memberikan kepadamu hak untuk menjadi putranya. So you see the process of maturity. Dan sehingga engkau bisa melihat proses daripada kedewasaan. Fellowship, Fellowship, relationship, hubungan, discipleship, dan juga discipleship, pemuritan, friendship, friendship, persahabatan, and sonship. sonship. Where are you in your life? Nah, di manakah engkau berada? God wants you to come up higher. Dan Tuhan mau engkau naik lebih tinggi lagi. If you are in the second, you have to come up to the third. Third, you come up to the fourth. Kalau Fourth, you engkau ada dalam posisi kedua, engkau harus naik ketiga. Kalau engkau ada di dalam tiga, engkau harus naik yang But if you keempat. want to make extra effort, Tapi kalau engkau mau melakukan usaha yang ekstra, from here you straight can go to 5. dari yang pertama engkau bisa naik langsung yang kelima. It depends on your heart, how ready, how prepared, how willing you are. Dan itu tergantung daripada hatimu. Berapa rindunya engkau. How much you want God to use you in your life. Berapa banyak engkau mau Tuhan memakai dalam hidupmu. This is going to be a season Ini adalah musim of divine release. dan pelepasan ilahi. God is going to lift up the faithful ones. Dan Tuhan akan mengangkat mereka yang setia. And He will expose those who are not. Dan Dia akan mengekspos mereka yang tidak. It will be a season of defaming or fading off of the wicked ones. Dan juga ini adalah musim di mana akan dimunculkan yang jahat-jahat itu. Because 5783 also talks about the word ur, which means nakedness. Everything will be exposed. Dan 5783 itu berbicara tentang ketelanjangan. Semua hal-hal yang jelek itu diungkapkan, dimunculkan. Whatever the enemy has tried to cover up. Dan apapun yang si musuh berusaha untuk menutupi kita. God will just expose, reveal Dan it. Tuhan mengekspos, menyingkapkan. God wants you to know Dan Tuhan mau engkau tahu, He has a great purpose in your life. Dia punya tujuan yang besar di dalam hidupmu. The Bible says, set myself on the rampart and watch to see what He will say to me. Verse 1. Ayat yang pertama. The next part, yeah. Dan menantikan apa yang akan difirmankannya kepadaku dan apa yang akan dijawabnya atas God pengaduanku. wants you to wait Dan Tuhan upon mau Him. Tuhan mau engkau menantikan Dia. It's a season of waiting and listening His direction, His strategies. Dan ini adalah musim untuk engkau menantikan Tuhan, mendengar akan arahannya. I also believe that this is a season of power of two. Dan aku juga percaya ini adalah musim kuasa daripada angka 2. Oh, everything around us is number 2 now. Semua yang ada di sekeliling kita semuanya angka 2. 2022. 2022. I believe Aku percaya this is a season God is going to lift up the second man. dan aku percaya bahwa ini adalah musim Tuhan akan mengangkat orang yang kedua. Or the second choice, those who have been forgotten, those who have been left out, those who have been cast down. God said, I will lift you up. Dan kepada setiap mereka yang terlupakan, yang orang yang kedua, dan Tuhan berkata, aku akan mengangkat mereka. This will be a season of the risings of the emergence of God. Dan ini adalah musim di mana akan dibangkitkan hal-hal yang penting daripada No, Tuhan. not penting. It's emergence. Ya. Emergence means those who have been hidden by Oh, God. yang darurat ya. Oh, those who have been hide, God has hide them. Dan orang-orang yang Tuhan sembunyikan. Oh, those who have been hidden, God says, I will, like the remnant of God. Seperti sisa-sisa daripada Tuhan. God says, I will raise them up to comfort and shine my light. Dan aku akan membangkitkan mereka dan untuk bersinar. And when the emergence arrives, Saat ketika yang darurat itu bangkit. there is going to be a resurgence in the spirit. Dan ada yaitu roh yang dibangkitkan ke resurgence. Resurgence talks about the gathering or the activation of the synergy of the people of God. Dan itu adalah
And so sinergi daripada Tuhan. And so this, just imagine, Coba God is bayangkan. raising up all the people Dan Tuhan who is sedang hidden, yaitu Tuhan sedang membangkitkan orang-orang. and then is going to gather them and ignite fire and strength, synergy upon them, so that they come with one strong torch fire. Dan mereka akan disinergikan, yaitu bisa menyalakan api Tuhan. And then when you stir that, when you activate that synergy, Dan pada waktu diaktifkan sinerginya, the resurgence will carry the same fire, the same mandate, the same call, the same unity among them. Dan mereka akan membawa yaitu panggilan yang sama, api yang sama di antara mereka. And they will have the spirit of convergence. Wherever they go, they are able to impact and influence communities, cities, and transformation. Dan dia juga mampu mengimpartasikan kepada orang-orang komunitasnya dimanapun dia berada. And so God is calling us to come forth, arise. Dan Tuhan memanggil kita untuk bangkit. Only when we arise, Hanya ketika kita bangkit we can shine. dan kita bisa And bersinar. only when we shine, Hanya lewat ketika kita bersinar, the light of God's truth, the seed of God that is within us will come forth as His light. dan juga benih di dalam diri kita itu akan muncul The sebagai light of yaitu Christ, terang the Tuhan. light of Jesus will come forth. Dan terang daripada Yesus itu akan You know, keluar. the Bible doesn't say, arise and shine, the glory of God come. Dan Alkitab tidak berkata bahwa bangkit dan bersinarlah dan kemuliaan Tuhan akan datang. Before the glory of God come, your light must come out first. Dan sebelum kemuliaan itu datang, terangmu ini harus keluar And terlebih so our dahulu. testimony, the Christ within us must come out of us. Dan kesaksian kita yang ada di dalam diri kita harus keluar terlebih And dahulu. then the darkness cover the earth, but the glory of God shall come upon you. Dan yaitu kemuliaan Tuhan akan datang. And so God wants us to open our hearts and Dan our Tuhan minds today. mau kita membuka hati kita. Allow the word of God to come and penetrate our heart. Dan Allow the word, izinkan firman Tuhan mempenetrasi hati allow the kita. revelation of God to internalize within us so that we may walk and live according to it. Dan izinkan pewahyuan Tuhan itu bersinar di dalam diri kita. God is calling us to come up higher, Dan Tuhan memanggil kita untuk naik lebih tinggi a lagi. deeper and a closer relationship with Dan Him. juga hubungan yang lebih dalam lagi. The Bible says, Alkitab berkata, come and wait before me and I will show you things to do. dan mari datang, yaitu nantikan aku akan menunjukkan I told hal-hal yang engkau I told you lakukan. about the power of two. Dan aku berbicara tentang kuasa tentang angka 2. In the Bible we have Old Testament, New Testament. Dan di perjanjian ada perjanjian lama dan perjanjian baru. God is going to show you the power of the early New Testament. Dan Tuhan akan menunjukkan kuasa daripada The early New Testament or the Yaitu- Pentecost, the yaitu early hari- church ministries. dan pelayanan gereja mula-mula. The Bible says that Alkitab berkata the latter shall be greater than the former. yang sebelumnya akan lebih berkuasa daripada sebelumnya. God is saying to us, Dan Tuhan mengatakan kepada kita, the glory of the latter end is about to come to the church, ya, kemuliaan Tuhan akan segera datang kepada gereja Tuhan. but He's preparing us so that we will usher it upon Dan- the face of the earth. Yaitu dia mempersiapkan kita supaya kita siap. And for us to carry the glory of God, we must be cleansed. Dan untuk kita membawa kemuliaan Tuhan, kita harus We dibersihkan. must be sanctified. Dan kita harus dikuduskan. We must be renewed in Dan our kita mind. harus diperbaharui dalam pola pikir kita. We must be consecrated. Dan kita harus consecrate. Even as Esther, before she meets the king, she had to go through a process of changing and transformation. Seperti juga Esther, sebelum dia bertemu dengan Yesus, dia harus melalui proses King. bertemu dengan raja. Dia harus mempersiapkan dirinya sebelum bertemu dengan raja. Oh, she has to go through a spa treatment to Ya, cleanse and wash harus everything. pergi ke treatment spa, yaitu harus membersihkan semuanya. And then she have to learn how to put proper clothing, talk properly, speak properly, walk properly. Dan dia harus juga memakai jubahnya dengan benar, cara berbicaranya dengan benar. Everything in our life must change and must transform, and people must see. Dan semua daripada kita harus berubah sehingga orang lain bisa melihat perubahan dalam diri kita. Your transformation must be an evidence to the people around you. Dan
transformasimu itu akan bisa dilihat oleh orang-orang You know, sekitar. if your life is transformed, you don't need to tell people I am changed. People see you, they will know. Saat ketika engkau ditransformasi, engkau tidak perlu memberitahu kepada orang bahwa aku sudah diubahkan. And then the Bible says, Dan Alkitab berkata, and then the Lord answered to me, dan Tuhan menjawab, when you seek God, ketika engkau mencari Tuhan, He will answer you. dan Dia akan menjawab engkau. It's going to be a season Ini adalah musim, when you seek God, ketika engkau mencari Tuhan, God is going to answer you. dan Tuhan akan menjawab engkau. I like the scripture from Samuel. Saya suka ayat ini di Samuel. Wait, let me see what is it. Okay. In 2 Samuel chapter 2 verse 1, 2 Samuel 2 ayat yang pertama. the Bible says here, Dan Alkitab berkata di sini, and it happened after this. kemudian bertanyalah Daud kepada Tuhan. The word comedian means after some time with God, after spending his walk, his journey with God. Dan kata daripada kemudian adalah setelah perjalanan dengan Tuhan. David inquired of the Lord, Dan bertanyalah Daud kepada Tuhan, shall I go up to the city of Judah? apakah aku harus pergi ke salah satu kota di Yehuda? He's asking God, what shall I do? Where shall I go up to Dan dia Judah? bertanya kepada Tuhan, apakah aku akan harus naik ke Yehuda? And God is saying to him, Dan Tuhan berkata kepada dia, go up, pergilah, go up. pergilah. And when David heard this, Saat ketika Daud mendengarnya, he didn't stop there. dan dia tidak berhenti di situ. He said, I know I have to go up now, Dan dia tahu bahwa dia harus naik. but where shall I go up in Judah? Dan di mana aku harus naik di Yehuda? And God said to him, go to Hebron. Dan Tuhan berkata kepada dia, pergi ke Hebron. Why I'm saying you this is, Mengapa aku katakan ini? God is going to give you clear strategies and instruction in these days. Dan Tuhan akan memberikan engkau strategi yang jelas dan juga strategi yang jelas. And when you ask him, you're immediately going to listen to his voice. You're going to receive his answers. Dan saat ketika engkau bertanya, engkau dengan segera menerima jawabannya. Just imagine, you just ask God, God answers, God tells you. Coba bayangkan ketika engkau bertanya kepada Tuhan dan Tuhan langsung menjawab. That's the kind of relationship He wants to build with us. Dan inilah hubungan yang Tuhan mau kita bangun bersama dengan Dia. Like how you're talking to your family members, you ask them anything, they immediately tell you. Or you ask your friend, they immediately tell you. Seperti engkau berbicara kepada keluargamu dan mereka langsung menjawabnya. Seperti engkau berkata kepada teman-temanmu dan mereka langsung menjawabnya. The same way says God. Dan dengan cara yang sama kata Tuhan. As how I directed and leaded David, I will lead you. Dan bagaimana aku mengarahkan dan memimpin Daud, begitu juga aku akan mengarahkan dan memimpin I engkau. will show you where you should go and I will answer. Dan aku akan tunjukkan kepadamu kemana engkau harus pergi dan aku akan menjawabmu. God will direct your path. Dan Tuhan akan memimpin jalanmu. The Bible says, Alkitab berkata write the vision and make it plain. di dalam Habakuk tadi dikatakan yaitu tulis penglihatanmu, And make it plain on the tablets. yaitu tulis dan ditulis di loh-loh itu. You know, God already had tablets during that time. Dulu ada tablet ya pada waktu. Only Ada- now we are having tablet. Ya, hanya sekarang kita punya tablet ya. But God already had tablets that time. Ya, pada waktu itu punya dalam bentuk loh-loh. But God is saying to us, write the vision. Dan Tuhan berkata kepada kita, tulis visi, Write the penglihatan. vision so that you do not forget. Tulis penglihatannya supaya engkau tidak bisa lupa. Write the vision so that you are not misguided or misdirected by others. Dan tulis penglihatanmu sehingga engkau tidak diarahkan dengan salah oleh orang lain. Because today, Karena hari ini people have no one vision, they have many visions. dan hari ini orang itu tidak punya visi atau penglihatan hanya satu tetapi banyak visi. Because they want to go here, they want to go here, they want to go everywhere. Dan karena mereka mau pergi ke sana ke sini dan mereka mau pergi kemana-mana. Today everybody is running after anointing, running after the word. Dan hari-hari ini banyak orang kejar urapan, kejar nubuatan.
You know, they're only running after prophecies and anointing, but they don't want to run after word of God or the presence of God. Dan mereka hanya kejar urapan dan nubuatan, tetapi mereka tidak mau mengejar Tuhan dan mengejar firman They Tuhan. just want to be blessed and not want the blesser. Dan dia hanya mau diberkati, tapi tidak mau yang memberkatinya. They only want a miracle and not the miracle worker. Dan mereka cuma mau menerima mukjizat, bukan pembuat They just mukjizat. want the healing and not the healer. Dan mereka hanya mau menerima kesembuhan, bukan penyembuhnya. They want the deliverance but not the deliverer. Dan mereka mau hanya pelepasan, tapi bukan orang yang melepaskan. They just want to touch and go like the toll, you know, touch and go. Ya, seperti di tol ya, di Malaysia itu ada namanya touch and go. You know, you just want to feel the presence, just go. Dan Continue. mereka hanya mau merasakan hadirat Tuhan dan terus pergi. But this is going to be a season Nah, ini akan menjadi that musim God will guide His children, bahwa Tuhan akan memimpin His anak-anak, sons and daughters, putra dan putrinya, to walk rightly and align towards His will. dan juga berjalan dengan benar selaras dengannya. When you will ride in alignment and be faithful into Him, Dan ketika engkau selaras dengan Dia dan setia kepada Dia, you will walk into a season of divine milk and honey where provisions will come looking for you. dan engkau akan berjalan di dalam musim di mana penuh dengan susu dan madu. The wealth of the nations will come before you. Dan kekayaan daripada bangsa-bangsa akan datang If you kepadamu. want to go to places, God will just come and put money into your hands. Dan kalau kau mau pergi ke tempat-tempat, Tuhan akan mengirim uangnya. Oh, we heard the testimony just now. Tadi kita dengar kesaksiannya ya. If you will put your first step, Kalau engkau bisa menaruh langkahmu yang pertama. you know, when you put your step of faith, you put your one step in front. Saat ketika engkau menaruh langkah imanmu yang pertama, You know what? engkau tahu apa? The next step, Dan langkah berikutnya, the Father in heaven, Bapa yang di sorga, He will take for you. dan Dia yang akan mengambil alih. So just imagine, Coba bayangkan, if you are walking here one by one, our step is so small. langkah kita kecil. Maybe my step is bigger because I'm tall. Nah, mungkin langkah saya besar karena saya tinggi. But just imagine His step. Coba bayangkan langkahnya Tuhan. If you will take one step, the Kau next bisa step He ambil. take for you, you already reach your destination. Ya, saat kau Maybe bisa He just mengambil look langkah- already finished. Lah, saat kau mengambil langkah pertama, dan mungkin kalau Tuhan ambil langkah dan sampai kepada tujuannya. And so we must have a clear vision and direction from God. Dan kita perlu memiliki penglihatan visi yang jelas daripada Tuhan. I've been saying in these days, Dan saya berkata pada hari-hari ini, people don't have vision, they have television. nah, orang-orang tidak punya visi ya, tidak punya visi tapi punya televisi. Your vision has become like television, so many channels. Dan visimu seperti televisi, banyak channelnya. You don't like this vision, you change another vision. You don't like this church, you go to another church. Dan tak You don't suka like this visi person, you ini. go somewhere else. Dan tidak suka visi ini, engkau pindah. Engkau tidak suka gereja ini, engkau pindah ke gereja yang lain. Engkau tidak suka orang ini, engkau pindah ke orang lain. You cannot be going and sleeping around everywhere. Dan kau tidak bisa pergi keliling dan tidur di mana-mana. The book of Proverbs and the book of Songs of Solomon tells you a different name. Dan di dalam Kidung Agung ya disebutkan nama-nama yang berbeda. A different name when you go and sleep around everywhere. Ya, diberikan nama yang berbeda-beda. And so God wants us to be connected with Him and Dan receive from Tuhan- Him a clear direction. Dan Tuhan mau kita terhubung dengan Dia dan menerima yaitu visi yang jelas. And then the Bible says, yeah, Alkitab berkata di sini, when you write it down, saat engkau menulisnya run as you read it. dan lari ketika engkau menerimanya. When you read the word, when you accept the word, Saat engkau baca firman dan engkau terima firman, the Bible never say dan Alkitab tidak pernah berkata, walk step by step. tidak berkata jalan satu langkah demi langkah. Don't walk. The Bible never say walk slowly. Dan Alkitab juga tidak pernah berkata bahwa berjalan dengan lambat. The Bible never say take your time. God's will be done. Dan Alkitab juga tidak pernah berkata ambil waktumu dan Tuhan akan memenuhinya. But God says run, Tapi Tuhan berkata lari, run, lari, run because the time is at hand. lari karena waktunya sudah ada di depan. Run because the King is coming soon.
Lari karena raja itu akan segera And so datang. because the king is coming soon, Karena rajanya akan segera we datang. have to go and run and prepare the way for him. Dan kita harus lari dan mempersiapkan jalan buat We dia. have to go and run and invite everyone to come into the wedding banquet. Dan kita harus lari dan yaitu mengundang orang-orang semua God has kepada called us to prepare pernikahan. His wedding banquet. We are supposed to go and call people to come to the house of God. Dan kita harus memanggil orang-orang untuk masuk di dalam rumah Tuhan, di dalam perjamuan pernikahannya. And the Bible says, Alkitab berkata, for the vision is yet for a time. karena penglihatan itu menanti saatnya. And tell your neighbor, now is the time. Beritahu sebelah kiri kananmu dan berkata, inilah waktunya. You know, I forget to tell you the title of my sermon. Nah, saya lupa ya, yaitu judul khotbah saya. My title today is, Judul khotbah saya hari ini, you don't need another go. Yudin, You don't need another go. You don't need to wait for God to tell you again, go. engkau tidak Because He perlu has already menunggu. spoken. Engkau tidak perlu menunggu Tuhan berkata, go, pergi. You don't need another go. Engkau tidak perlu You don't need God to tell you again, go. dan tidak perlu menunggu Tuhan berkata engkau pergi. Sometimes Go. people are saying, Lord, we are waiting for you, Lord. Kadang-kadang orang berkata, kami sedang menantikan engkau Tuhan. Maybe you say, Lord, I need another confirmation. Dan mungkin kau berkata, Tuhan aku butuh konfirmasi yang lain. I want to go, but I need a confirmation. Aku mau pergi tapi aku butuh konfirmasi. What do you say? Apa yang kau katakan? Then you call somebody, say, what do you say? I'm supposed to go. Pastor is telling me. My leader is telling me. Dan apa yang kau katakan? Karena Pak Gembala, para pemimpinku sudah berkata aku harus pergi. Why you need a confirmation when God has already spoken to you? Dan kenapa engkau perlu konfirmasi ketika Tuhan sudah berkata kepadamu? You know, the Bible says when God told Paul to go, Paul just went. Dan ketika Tuhan menyuruh Rasul Paulus pergi, Rasul Paulus hanya pergi saja. Oh, even when he was about to go to Rome, God said to him, the ship will, there will be a shipwreck and everything, but you will go and reach to your destination. Dan pada waktu dia mau pergi ke Roma, kapalnya itu digoncangkan dan engkau akan tetap pergi. No matter what happens, Tidak peduli apapun yang terjadi. if the hand of God is upon you, Kalau tangan Tuhan ada di atas engkau, no harm, no enemy can touch you. tidak ada kejahatan, tidak ada musuh yang bisa menjamah engkau. When the power of God is upon you, Saat ketika kuasa Tuhan ada di atas the devil engkau, cannot do anything. si iblis tidak bisa lakukan apapun. You know, I have been given Aku sudah diberikan, poison yaitu racun, to people to kill me. untuk membunuh saya In ministry. di dalam pelayanan. I have been bitten by snakes. Saya juga digigit oleh ular. I have dropped from the cliff of the mountain 2,700 feet, but God saved us and brought us back Dan saya in the Himalayas. di Gunung Himalaya ya, Tuhan bawa saya naik kembali. My ministry is in the islands and the mountains. Pelayanan saya ada di pulau-pulau dan gunung-gunung. That's my focus. That I have specific call. I don't go anywhere else. Only islands and mountains. Itu adalah fokus saya. Saya spesial menuruti panggilan saya ke pulau-pulau dan ke gunung-gunung. Because in the last days, I believe God will raise up the islands and those who are in the mountains. Dan saya percaya pada hari terakhir Tuhan akan membangkitkan pulau-pulau dan juga And gunung-gunung. I believe Indonesia has both, so you have more privilege. Dan Indonesia juga punya kesempatan itu. You know, because when the glory of God comes, Saat ketika kemuliaan Tuhan datang. before he reached the ground, he reached up to the mountain, correct? Nah, sebelum dia sampai ke daratan, dia sampai ke gunung dulu. And people who are in the mountain, they know the times and season. Dan orang-orang yang ada di gunung tahu waktu dan musim. And so God told me to go to the mountains and islands. Dan Tuhan menyuruh saya untuk pergi ke pulau-pulau dan gunung-gunung. Because God told me those who have been left out, I will recollect them, I will gather them, and I will use them powerfully. Dan Tuhan berkata, aku mengumpulkan orang-orang yang terhilang dan aku akan memakai mereka. Like what the Bible says in Isaiah chapter 45 and 41. Seperti di kitab Yesaya 41 and 45. Let them dan read. 41-45. The Bible says, Alkitab berkata, listen to me silence, O islands and borders of the sea. dan dengarkanlah, yaitu
pulau-pulau. And the Bible says, let them come together. Dan biarkanlah mereka datang berkumpul God is bersama-sama. calling us to come together. Dan Tuhan memanggil kita untuk berkumpul Oh, bersama-sama. even as we are preparing ourselves for our national day. Bahkan saat kita mempersiapkan hari kemerdekaan Oh, kita. even as we are preparing ourselves for the national day. Dan bahkan kita mempersiapkan hari kemerdekaan kita. You know, this year is a very important year for all of us. Dan tahun ini adalah tahun yang sangat penting buat kita semuanya. Oh, because it's 77 years. Karena 77 ya. 77 talks 77 about perfection. itu berbicara tentang kesempurnaan. And whenever a number is repeated again, it talks about double portion. Dan setiap kali angka itu diulang kembali, itu berbicara 2 kali lipat. And so when it says 2022, 22 also talks about double. Dan di dalam 2022 juga berbicara tentang double, And so double for every trouble you went through. yaitu 2 kali lipat tentang kesulitan yang engkau lewati. But trouble for every bubble the devil did for you. Dan juga kesulitan di mana bubble yang Tuhan, yang si musuh. And so in this moment, don't grumble. Oleh karena itu pada musim ini jangan Because you're ngomel. going to receive double kan. Karena engkau akan menerima 2 kali lipat. Double. 2 kali Tell lipat. your neighbor, double anointing. Berikan 2 kali ulapan dan 2 kali Double lipat. favor. Dan perkenan Tuhan yang 2 kali lipat. Double success. Dan sukses 2 kali. Double promotion. Dan promosi 2 kali. God wants to give you double. Dan Tuhan mau memberikan pada engkau 2 kali lipat. Double. 2 kali lipat. Oh. And so when you know it's double, Dan ketika engkau tahu 2 kali lipat, why are you waiting for? mengapa engkau terus menunggu? Why you need another confirmation? Mengapa engkau harus menunggu konfirmasi berikutnya? You look at the slogan for this year in Indonesia for National Day. Dan engkau lihat slogan buat Indonesia ya. Pulih lebih cepat, right? Ya, dipulihkan. Lebih cepat, bangkit lebih kuat. Kan? Betul. Recover together. Recover together. God wants you to recover together. Dan Tuhan mau kita dipulihkan bersama-sama. Recover your strength in the Lord. Dan yaitu dipulihkan kekuatan That di is what dalam the Bible Tuhan. says. Dan ini yang dikatakan Let them oleh come Alkitab. together and renew their strength in me. Biarkanlah mereka datang bersama-sama untuk memperbaharui kekuatan mereka. Renew their faith in me. Dan juga memperbaharui iman Renew their mereka. spirit, their word in me. Dan juga berbaharui iman mereka. And when you renew your faith and word in Him, Saat engkau yaitu memperbaharui imanmu. and then the Bible says, and let them come and speak. Dan biarkanlah mereka datang dan Let berbicara. them come together and speak. Dan biarlah mereka datang bersama-sama dan berbicara. He's wanting us to come, unify our hearts. Dan saat kita datang, kita satukan hati Gather kita. all the like-minded people. Yaitu orang-orang yang memiliki terang yang bersama. Oh, same mind people, same Yaitu- unity, same vision. Gather them. Visi yang sama, terang yang sama. Because when you are standing together, you are like a candle. Dan ketika engkau yaitu berdiri bersama-sama. No, engkau no. When you are standing alone, you are like a candle. Ketika engkau berdiri sendiri, engkau seperti lilin. But if every one of you come together, you are a torch. Dan ketika engkau berkumpul bersama-sama, And as you run together, saat engkau lari this bersama-sama. is what I saw in a vision beginning of this year for Indonesia. Dan ini yang saya lihat di dalam penglihatan saya pada awal tahun untuk Indonesia. I saw this guy, Aku lihat orang ini. one strong guy, warrior like that. Dan seperti seorang pahlawan, He's carrying a obor, he's carrying a dia torch. membawa obor. And he's running, Dan dia lari. and he's running. Dan dia lari. And when he's running, Saat dia lari, I'm seeing another person is following with a torch. dan saya lihat orang yang lain juga mengikuti dengan obor. Oh, like in the National Day, people are carrying the torch and they are running. Like the Olympic, they are Dan running. seperti Olimpiade ya, orang-orang lari membawa obor. And once every one of them are gathering, one by Saat one, with ketika the torch, mereka berkumpul bersama-sama, they are setting a fire on the altar of God. dan mereka menyalakan api di altarnya Tuhan. God is going to set a fire upon the provinces. Dan Tuhan sedang menyalakan api di seluruh provinsi. Every island, one by one, Setiap pulau satu one demi by satu. one, says God. Satu demi satu. Not one will be missed, says God. Tidak ada satupun yang terhilang. Not one will be missed, says God.
Tidak ada satu pun Because you yang are terhilang. faithful, Karena engkau setia, not one in your family will be missed, says tidak God. ada satu keluargamu yang terhilang. Because of you, salvation will come to your family. Oleh karena engkau, keselamatan itu akan datang kepada keluargamu. God will open the eyes of their understanding. Dan Tuhan akan membuka mata pengertian I mereka. told you the power of two. Dan saya sudah katakan kuasa daripada angka 2. Like after the day of Pentecost, Setelah hari Pantekosta. the Bible says Peter and John went to the temple. Dan di Alkitab berkata Petrus dan Yohanes pergi ke bait Allah. Peter talks about the church. Upon this church I shall build my church, and no gates of hell shall prevail against it. Dan Petrus itu berbicara tentang gereja Tuhan. John talks about you and me, because John means the beloved of God. Ya, Yohanes itu berbicara tentang engkau dan saya. Ya, nama daripada Yohanes artinya yang dikasihi. And so when the church and the believer comes together, Saat ketika gereja Tuhan dengan orang percaya datang bersama-sama, blind eyes will be opened. mata yang buta dibukakan. Not only physically blind, but spiritually blind also will be healed. Bukan hanya buta jasmani tetapi buta rohani juga. The Bible says, yeah, Alkitab di sini berkata, for the vision is for an appointed time, and the end will speak, and it will not lie. It will not lie. Verse 2, verse 3. ayat yang ketiga, sebab penglihatan itu masih menanti saatnya, tetapi ia bersegera menuju kesudahannya dengan tidak menipu. Apabila berlambat-lambat, nantikanlah itu, sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertanggung. God is saying no more procrastination, no more delay. Dan Tuhan berkata, tidak ada keterlambatan lagi. Don't delay yourself. Don't wait for another confirmation. Jangan engkau perlambat dirimu, jangan tunggu konfirmasi berikutnya. Go to the presence of God and ask God by yourself. Dan pergi ke hadirat Tuhan, minta kepada Tuhan. Don't try to take shortcuts to know God's purpose and will, or get Jangan His anointing. ambil jalan pintas untuk tahu tujuan Tuhan di dalam hidupmu, kehendak Tuhan di dalam hidupmu. Don't dwell Jangan tinggal and progress in another person's anointing. You go and pray the price for the anointing God has for you. dan jangan yaitu tunggu, yaitu urapan. Not tunggu urapan, it's tumpang urapan. Oh, jangan numpang urapan orang lain. People like to tumpang your urapan. Somebody else, you want to be with them, you try to rub with them, with the anointing will flow on you. You don't want to pay the price, you don't want to fast, you don't want to pray. Nggak mau bayar harga, nggak mau puasa, cuman mau tumpang urapan orang lain. No more, says God. Tidak ada lagi. God wants you to come before His presence. Dan Tuhan mau engkau datang di dalam hadiratnya. He wants you to bring prioritization to your calling. Dan Dia mau And to the engkau word of God in your prioritas juga dalam panggilanmu. He also wants us to realign our time management. Dan Tuhan juga mau engkau menyelaraskan time managementmu, pengaturan waktumu. Our relationship balancing Dan hubungan kita diseimbangkan. with our family, with the ministry, with God. Dengan keluarga, dengan pelayanan, dengan Tuhan, buat waktu. Don't say because you are in the ministry, you have no time to spend time with God. Jangan engkau berkata karena aku ada dalam pelayanan, aku tidak punya waktu, yaitu berhubungan dengan Tuhan. Don't say because you are so blessed with so much of work to do, so it's keeping you so busy that you don't have time for God. Jangan berkata bahwa engkau sangat diberkati dan engkau tidak punya waktu untuk keluarga. The Bible says, Alkitab berkata, where your heart is, there your treasure will be. di mana hatimu disitulah kekayaan. Whatever you seek, Disitulah harta. whatever you seek, that will be added unto you. Dan apapun yang engkau cari itu akan ditambahkan. And buat so if engkau. you're prioritizing your busy schedule, then you will become more busy. Dan kalau engkau prioritaskan dengan schedulemu yang sibuk, engkau akan semakin sibuk. But if you come before the presence of God will come more in your life. Dan ketika engkau datang lebih lagi kepada hadirat Tuhan akan datang lebih lagi kepadamu. God wants to fill us. Dan Tuhan mau memenuhi engkau. He wants to show us His plan for us. Dan Dia mau menunjukkan rencananya buat kita. God says in order for you to break this cycle of procrastination, Dan untuk engkau mematahkan keterlambatan ini, there's 3 things that you need to break. dan ada 3 hal yang kau harus patahkan. Break the cycle of fear. Yaitu patahkan lingkaran ketakutan. Break the cycle of perfectionism.
dan patahkan lingkaran kesempurnaan. Yeah. Don't try to do everything perfect. Jangan berusaha mencoba semuanya harus sempurna. Your ways are not His ways. Karena jalanmu bukan jalannya dia. You know, God knows going to the Red Sea is the wrong way to go to the promised land. Dan Tuhan tahu bahwa pergi ke Laut Merah itu adalah jalan yang salah untuk masuk dalam tanah perjanjian. How many know Moses also know because he came for the wilderness? Karena Musa juga tahu karena dia datang dari padang gurun. But he never asked God, he never questioned God. Dan dia tidak pernah bertanya kepada Tuhan. He only questioned God when the people of God started scolding him and saying all kinds of things. Dan dia mulai bertanya kepada Tuhan saat ketika orang Israel mulai marahin dia. Sometimes God brings us in a very aged position. Dan kadang-kadang Tuhan membawa kita sampai ke posisi yang di ujung. Sometimes I ask God. Saya kadang-kadang bertanya pada Tuhan. Actually, always I ask God. Why must you wait until the last moment? Kenapa sih Tuhan kau seharus nunggu sampai yang terakhir? Why you must wait until the climax, Lord? You know. Kenapa Tuhan kau menunggu sampai pada klimaksnya? But God does his things with his own way. He has his own style. Karena dia punya stylenya sendiri, gayanya sendiri, Because if jalannya we will sendiri. do things the normal way, anyone can do it. Kalau kita melakukan dengan cara yang normal, semua orang bisa lakukan. If he would have brought the people of Israel go by the normal way and go to the promised land, everybody will say it's normal. Dan kalau dia bawa bangsa Israel lewat jalan yang normal, semua orang berkata bisa juga lewat jalan yang normal itu. But he did the impossible. Dan dia lakukan yang tidak mungkin. And he brought the fear of God among the people. Dan dia menaruh takut akan Tuhan di antara umat Tuhan. God will bring the impossibles. Dan Tuhan akan membawa yang tidak mungkin. Oh, impossibles will become possibles for you in this season. Pada musim ini yang tidak mungkin akan menjadi mungkin. But we must not procrastinate. Tapi engkau tidak boleh memperlambatnya. Number 3, break the cycle of laziness. Juga patahkan lingkaran kemalasan. Like what I said just now. Seperti yang saya katakan tadi. A lazy person won't receive hours. Orang yang malas itu tidak akan menerima tuaian. You go and read Proverbs chapter 18 and Proverbs chapter 13. You will. Kalau engkau baca di dalam kitab Amsal 13 dan 18. I'm telling you because I want you to read so that you won't be lazy anymore. Aku beritahu kepadamu sehingga engkau bisa baca jadi nggak malas lagi. Build a spirit of urgency within you. Yaitu bangun, yaitu roh yang darurat itu di dalam dirimu. God wants you to know Dan Tuhan mau engkau tahu what He has intended in this nation. apa yang dia taruh di bangsa ini. Awakening has begun. Kesadaran itu akan bangkit, akan Sudah. dimulai, akan sudah dibangun. Quickening is in the process. Dan juga prosesnya dipercepat. And revival is in progress. Dan kebangunan rohani sedang berjalan. Listen properly. Dengarkan baik-baik. Awakening has begun. Bahwa yaitu kesadaran itu sudah dimulai. Quickening is in process. Quickening is what? Percepatan juga dalam proses. Yeah. And revival is in progress. Kebangunan rohani sedang dalam proses. God will allow the enemy to interrupt in your life so that he can intervene and bring glory to his name. Dan Tuhan akan yaitu mengirim yang halangan di dalam hidupmu sehingga dia bisa terlibat untuk mengatasinya. God will allow you because he knows that through him Dan Tuhan akan izinkan hanya lewat dia. it's achievable and doable. Dan engkau menjadi pelaku Tuhan. God wants you to pray in the spirit. 5 things that God wants you to do in this season. Dan
Tuhan mau engkau berdoa di dalam roh. 5 hal yang Tuhan mau engkau lakukan pada musim ini. Number 1 is pray in the Spirit. Berdoa di dalam roh. Persevere with faith. Yaitu terus dengan iman. Press on with determination. Dan terus maju. Pursue the promises of God. Dan kejar janji Tuhan. And possess the blessings. Dan milikilah berkat Tuhan. Remember that in everything in your life. Dan ingatlah di dalam segala kehidupanmu. God is wanting you to be successful dan Tuhan and mau victorious. Tuhan mau engkau sukses dan berkemenangan. He wants you to upgrade yourself. Dan Tuhan mau engkau mengupgrade dirimu. Mature yourself. Dan membuat dirimu dewasa. The Bible says that we are the children of light and not of darkness. Dan Tuhan, Alkitab berkata kita ini adalah anak-anak terang, bukan anak-anak gelap. You know, the Bible says in Romans chapter 8 verse 19. Ya, di dalam Roma 8 ayat 19. The creation of God is awaiting. Yaitu ciptaan Tuhan sedang menantikan. For the revealing and the manifestation of the sons and daughters of God. Yaitu disingkapkan daripada putra dan putri Tuhan. The creation is waiting. Ciptaan sedang menanti. The waves of the sea, the sun, everything on earth, everything in our environment, they are waiting for sons and God, kings and priests to arise and take position. Yaitu dia sedang menunggu, ciptaan sedang menunggu, yaitu kebangkitan daripada putra dan putrinya Tuhan. God is waiting. What is my children, my sons and daughters doing? Dan Tuhan sedang menantikan apa yang dilakukan oleh putra dan putriku. Like what I said is not, the Bible says, let the people come together and speak. Dan aku katakan biarlah umatku, orang-orang berkumpul dan ucapkan. Speak talks about prophesying. Dan ucapan itu berbicara tentang bernubuat. It talks about declaring, proclaiming. Dan berbicara tentang engkau deklarasikan. Not everyone knows that we have power in our mouth. Dan biarlah mereka tahu bahwa ada kuasa di mulutnya. And God says when we start to declare. Saat ketika kita mulai mendeklarasikannya. No COVID can come and stop us. Tidak ada COVID yang bisa memberhentikan no kita. No enemy can stop us. Tidak ada musuh yang bisa no harm memberhentikannya. can touch us. Tidak ada yang jahat bisa memberhentikan Because the blood kita. of Jesus is the immunity against every sickness and disease. Karena darah Yesus adalah imunitas dari segala sakit penyakit. Nothing can touch you, people of God. Tidak ada yang bisa menjamah umat Tuhan. Totally trust in God. Percaya kepada Tuhan secara total. And God will lift you up. Dan Tuhan akan mengangkat engkau lebih tinggi lagi. Mengangkat engkau lebih tinggi lagi. No more shall darkness come near your dwelling. Tidak ada lagi kegelapan yang akan datang kepadamu. You will be a carrier of His presence, carrier of His glory. Dan engkau akan menjadi pembawa urapannya, pembawa kemuliaannya. And you will declare His word. Dan kau akan mendeklarasikan firman-Nya. Dan kau akan mendeklarasikan firman-Nya. The Bible says when you run with the word. Dan Alkitab berkata ketika engkau lari dengan firman-Nya, dengan nubuatannya. It will not delay anymore. Dan tidak akan terlambat lagi. God says, I am not a man to lie. Aku bukanlah Tuhan yang pembohong. And so don't put your trust in man, but put your trust in God. Oleh karena itu jangan taruh percayamu kepada manusia, tetapi taruh percayamu kepada Tuhan. The Bible says some may trust in horses, some may trust in chariots, but those who put your trust in the Lord, you will not be shaken nor be moved. Dan beberapa daripada mereka percaya kepada kuda dan juga keretanya, tetapi kepada setiap mereka yang taruh percayanya kepada Tuhan, dan engkau tidak akan digoncangkan. The Bible says in Psalms 15. Dan Alkitab berkata di dalam Mazmur 15. Who will dwell in your tabernacle, Lord? Oh, siapa yang akan tinggal di dalam tabernakelmu? Who will dwell in your holy hill, Lord? Oh, siapa yang akan tinggal di bukitmu yang kudus? But he who walks rightly before you. Dan mereka yang berjalan yang benar di hadapan. He who does not lie and have covetousness. Dan mereka yang tidak bohong dan tidak tamak. He walks rightly. Dan mereka yang berjalan dengan truthful benar. And faithfully before Him. Setia dan dapat dipercaya. You will not be shaken. Dan engkau tidak akan digoncangkan. You will not be moved. Dan engkau tidak akan digoncangkan, digerakkan. God says the word that I send out for you, it shall go and it shall not return void. Dan
Firman Tuhan yang keluar dari mulut bibirku tidak akan kembali dengan It shall sia-sia. go and it shall establish. Dan itu akan pergi dan akan dibangun, dikokohkan. God wants each and every one of us to know. Dan Tuhan mau setiap daripada kita tahu. The Bible says, Alkitab berkata, though it tarries, wait for it. Run with it. Though it tarries. sebab itu sungguh-sungguh akan datang dan tidak akan bertangguh. For surely it shall come. Dan itu pasti akan datang. God is saying, the blessing I have for you Dan Tuhan berkata, berkat yang aku buat engkau is coming. itu sedang datang. Is coming. Sedang datang. And now it is, says God. Dan sekarang kata Tuhan, Get yourself ready. persiapkanlah dirimu. Get yourself prepared. Persiapkanlah dirimu. God is raising up his remnant in the house. Tuhan sedang membangkitkan yaitu sisa-sisa di rumahnya. You know, the Bible says, Alkitab berkata, only sons and daughters will receive assignment. hanya putra dan putri yang menerima tugas. If you are a children, Kalau engkau adalah anak-anak, you are in the house of God, engkau ada di dalam rumah Tuhan, but you will not be given responsibility or mandate. dan engkau tidak akan diberikan tanggung jawab dan mandat. When you are a child, you drank milk, but when you grown, you have to eat meat, says God. Waktu engkau bayi, engkau hanya minum susu. Tetapi ketika engkau bertumbuh dewasa, engkau makan daging. In order for you to receive his commandment or his calling, his commission, his anointing, Untuk engkau menerima urapannya, perintahnya. keys are given to sons and daughters. Kunci-kunci hanya diberikan kepada putra dan putrinya. Maybe you have a helper in the house. Mungkin engkau adalah pembantu di rumah. Maybe the helper is in the house for 30 years. Mungkin pembantumu sudah bekerja di rumah selama 30 tahun. It doesn't make that person to receive the inheritance of the household. Dan itu tidak membuat orang itu menerima warisan daripada keluarga. It's only the sons and daughters. Hanya putra dan putri. The keys are not given to toddlers but to the adult. Dan kunci-kunci tidak diberikan kepada anak kecil tetapi kepada orang dewasa. And God is looking, who can I give the keys of the kingdom, the keys of David, to restore and to rebuild the tabernacle of David upon the face of the earth. Dan Tuhan sedang mencari orang-orang siapa yang akan dia berikan kunci-kunci kerajaan yang membangun kembali. God is looking for sons and daughters to reposition themselves. Dan Tuhan sedang mencari putra dan putri yang memposisi dirinya kembali. God is calling us to come together, people. Dan Tuhan memanggil kita untuk datang bersama-sama. One scripture and I will finish. Dan satu ayat lagi dan saya akan selesai. I really wish to pray for you. Aku sungguh-sungguh mau berdoa buat engkau. The Bible says, Job 22, Ayub 22, double. 22. 22 double ya. Yeah. 27, 22. 27, ayatnya yang ke-27. The Bible says, Alkitab berkata, and you will make prayer to him, jikalau engkau berdoa kepadanya, and he will hear you, ia akan mengabulkan doamu, and you will pay your vows. dan engkau akan membayar nazarmu. God said, if you will call unto him, Kalau Tuhan berkata kalau engkau bisa memanggil dia, berseru kepada dia, he will answer us, dan dia akan menjawab kita, and he will cause us dan dia akan membuat kita to walk in the covenant untuk berjalan di dalam ikat janjinya, and be faithful dan to the covenant we setia, made with him. dan setia dengan ikat janji yang kita buat dengan dia. Wow, talk about covenant, agreement you make with God. Yaitu perjanjian kita buat dengan Tuhan. And so God is saying you will pay the covenant, you will pay the vow. Dan Alkitab berkata engkau akan membayar nazarmu. Covenant. Ikat janji. The problem is in Bahasa, it's a direct translation. In Hebrew is different. It talks about covenant. Here it talks about nazar. Nazar is you pay. Wow, correct. But this is covenant. In Hebrew is adalah covenant. ikat janji. Covenant. You know,
God says you will pay your covenant, you will fulfill your covenant. Dan dia That is the akan exact bayar word. ikat janjimu. If you will ask God, God will answer you and you will fulfill the covenant you made with God. That is the exact translation in Hebrew. Dan terjemahannya yang benar. Somebody have to rewrite the Bahasa Bible, you know. And then the Bible says, Dan Alkitab berkata di sini, and you will also declare a thing. dan engkau akan juga mendeklarasikan For this year, next year untuk tahun ini dan tahun depan, is very important. dan ini sangat penting, The way we declare things in the spirit. yaitu hal-hal yang engkau deklarasikan di alam roh. God said to me, Dan Tuhan berkata kepada saya, 22, 23, 24, 25 is very, very important, critical for Indonesia. tahun 2023, 2024, 2025 ini adalah tahun-tahun yang sangat kritis buat Indonesia. And God wants us to arise and take position and start to declare things in the spirit so that the powers of the enemy will be torn down. Dan Tuhan mau kita mengambil posisi untuk mendeklarasikan, karena kuasa daripada yang jahat itu akan diruntuhkan. Spiritual forces of darkness will be dethroned. Dan juga hal-hal yang kegelapan itu akan dihancurkan. Only when we start to declare, we can pull down strongholds. Dan hanya ketika kita mendeklarasikan, kita akan menjatuhkan, menurunkan kuasa-kuasa itu. You know, the Bible says, Alkitab berkata, you know, when God called Jeremiah, saat ketika Tuhan memanggil Yeremia, He said He gave him power. dan Tuhan memberikan kepada dia kuasa. You know, the Bible says 3 things that God told Jeremiah. Dan 3 hal Tuhan When He memberitahu said to kepada Jeremiah, Yeremia. you're called to nations. Dan ketika dia memanggil Yeremia bahwa engkau dipanggil untuk bangsa. I believe the mandate of this church is also such. Dan juga aku percaya mandat daripada gereja ini. Wherever you go, Kemanapun engkau pergi, the first thing that you do, hal yang pertama yang harus engkau lakukan, you root out and you pull down. dan engkau akan mengangkat semuanya, engkau cabut seakar-akarnya. Whatever the enemy has built, Apapun yang dibangun oleh si musuh, whatever the enemy has planted on the soil of the nations, apapun yang ditanam, yaitu yang ditanam di tanah oleh si musuh, in order to bring an influence or impact to the nation, untuk membawa dampak kepada bangsa, you have to first uproot the thing that you have built dan and planted. engkau harus yaitu cabut seakar-akarnya. Because the enemy has planted, deceived, and put people under captivity in many nations. The devil has deceived the people, Si iblis telah menipu orang-orang. and he has planted a lot of things in the hearts of the people and put them under captivity. Dia telah tanam banyak hal-hal yang buruk, membuat orang itu menjadi tawanan. And so our first job is to uproot that. Dan pekerjaan kita yang pertama adalah mencabut seakar-akarnya. And only when you uproot that, Hanya ketika kita mencabutnya, and then you can pull down things in the spirit. dan engkau bisa menarik turun yang ada di dalam roh. Before you uproot, you cannot pull down. Sebelum engkau mencabut, engkau tidak bisa menarik turun. And so you must uproot and then you pull down the stronghold. Because the moment you uproot, the strongholds, their power, they have lost their power. They are trembling. Ketika engkau cabut seakar-akarnya, mereka akan gemetar. Because they are trying to control their ground, because their roots, their principles have been rooted and captivating people. So the moment you uproot it, they don't have strong foundation. Like you uproot the roots of the tree cannot stand, the tree will fall down. Nah, seperti engkau mencabut ya akar daripada tanaman pohon itu, dan ketika engkau cabut dan pohon itu akan tumbang. And so God wants us to uproot the powers of the enemy Dan Tuhan juga mau mencabut daripada kuasa daripada si and pull down the powers of darkness. dan menarik turun. And then Dan setelah itu destroy dan menghancurkan the works of the enemy menghancurkan pekerjaan daripada si musuh and throw down. dan menurunkan. God wants you to know Dan Tuhan mau engkau tahu, the devil is ashes under your feet. yaitu si iblis itu ada di bawah kakimu, And so he must be there. dan dia harus ada di sana. Don't position him on here. Jangan posisikan iblis ada di atas.
Because when he is here, he is going to tell you things in your ear. Karena kalau kau taruh di pundakmu, dia akan memberitahukan hal-halmu di telingamu. Sometimes we like negative things. Kadang-kadang kita suka dengan hal-hal We negatif like to listen for gossips. dan suka dengar gosip Oh, we like to listen people's story. dan suka dengar cerita orang lain. People's story is sweet to you. Karena cerita orang lain itu It's sweet to you. membuat But if engkau you become a manis. story for others, it's painful to you. Tapi kalau engkau jadi cerita buat orang lain, sangat sakit buat engkau. And so always put yourself in other people's shoes. Dan Put yourself in other people's shoes. taruh dirimu di sepatu orang lain. Bukan sepatu, don't direct translation dalam diri orang lain ya. Dengan ya, they understand. Now man, it's okay. And then the Bible says, Alkitab berkata, and then you build and you plant. dan engkau membangun kembali, menanam kembali. And so only when you root out, after that you destroy, only then you can build. Setelah engkau mencabut akar-akarnya, Like in the Dan Mount, setelah itu like in akan Mount membangun. Carmel. seperti di I feel like I'm preaching to my own church. The Bible says Alkitab berkata, when Elijah went to Mount Carmel, saat ketika from Elia morning pergi to evening, Bukit Karmel, the prophets of Baal was calling their God. Nothing happened. pada waktu itu di Bukit Karmel, nabi-nabi palsu itu memanggil Tuhan mereka, tidak ada terjadi Nothing apa-apa. was happening. Tidak ada terjadi apa-apa. And so Elijah went. Dan Elia pergi. What did Elijah do? Apa yang dilakukan oleh Elia? He never built the altar Dan dia tidak pernah membangun altar on the altar that was built. yang kepada altar yang sudah dibangun. He pushed away everything. Dan dia singkirkan semuanya. In order to build, you have to destroy everything that was built. Untuk engkau membangun kembali, engkau harus menghancurkan semuanya. And yang then what you do? sebelumnya. Apa yang engkau akan lakukan? You need to bring cleansing. Dan engkau akan membawa pembersihan. The water, that's why he pour water. Oleh karena itu dia pour water. curahkan air. When he built, Ketika dia membangun, he built 12 stones. 12 stones. dia membangun 12 batu. 12 talks about Israel. 12 berbicara tentang Israel. 12 talks about the government, the leadership. Dan 12 itu berbicara tentang kepemerintahan. God wants you to know, Dan Tuhan mau engkau tahu. God will never forget you. Dan Tuhan tidak pernah lupa. Because not one of them was forgotten. He put all the 12. Dan tidak ada satupun yang Tuhan lupakan. Dia taruh 12. And when he poured, Ketika dia curahkan air. he took 4 vessels and poured 3 times. Dan dia ambil 4 bejana dan dia tuangkan 3 kali. 4 vessels 4 bejana. talks about complete death. Yaitu berbicara tentang Complete death. komplit death. semuanya. Complete death. Kematian secara komplit. And then he talks about Dan itu berbicara a tentang complete cleansing as well. dan juga pembersihan secara komplit. And he talks about also when the water, first time, second time, third time, he talks about the revival wave that is coming upon the earth. Dan juga 3 kali dicurahkan, itu berbicara tentang kebangunan rohani yang akan terjadi. And when he was doing that, he put a trench around it. Dan pada waktu dia lakukan itu, dia Selokan. buat selokan, And so that trench is to separate the altar from the world. yaitu selokan itu memisahkan engkau, memisahkan itu Dari dunia. dari dunia. And when God poured that water, when Elijah poured the water, when he poured the water, Saat dia curahkan air itu, the water filled the dan trench as well. air itu memenuhi selokannya. All the Baal prophets, they were looking at Elijah and they were laughing. Dan semua nabi-nabi Baal sedang melihat daripada Elia. They are saying, we are calling but nothing happened. You are pouring water and you expect your God to come and fill it with fire. Kami memanggil Tuhan kami, tidak terjadi apa-apa, tapi engkau menaruh air dan engkau memanggil What is sesuatu. impossible Apa yang tidak mungkin will become possible to give him glory. menjadi mungkin. And so when he called upon God, Saat ketika dia memanggil the Tuhan, Bible says Alkitab berkata, that the fire came dan api itu datang and took everything, licked Dan- everything up. dan dihabiskan semuanya.
The glory of God is about to come upon the church, upon the nations of the earth. Bahwa kemuliaan Tuhan sedang datang kepada gereja, kepada bangsa. And everyone Dan setiap daripada engkau will be transformed. akan ditransformasi. The Bible says Alkitab berkata, something that is very close to my heart. ada sesuatu yang begitu dekat di dalam hatiku. 2 Chronicles 2 Tawarik 20:22. 2 Tawarik 20 ayat 22. Double. Dua kali. Double. 2022. This is 2022 kan? Bukan? Ya. 2 Tawarik What it 20 says ayat there, 22 when the dikatakan, people of God saat ketika woke umat up Tuhan early in the morning and worship bangun God, pagi-pagi memuji, menyembah Tuhan. and God, Dan Tuhan. and God, Dan Tuhan. when people of God, Saat ketika umat Tuhan, when the kings and priests, Jehoshaphat was also there, when the kings and the priests worship God, saat ketika raja dan imam menyembah Tuhan. the Lord is good and your mercies endures forever. Dan Tuhan itu baik dan kemurahannya mengikuti engkau When they sepanjang started hidup. lifting up their hands and their voice before God, Saat mereka mengangkat mereka dan tangan mereka di hadapan Tuhan. the Lord, Dan Tuhan, your God, Tuhanmu set an ambush against Ammon and Moab and all the enemies. dan menyerbu ya pada orang Moab dan Amon. And every one of them was defeated. Dan semuanya mereka dikalahkan. The Bible says Alkitab berkata, not one of them escaped. dan tidak satu pun yang bisa melarikan The diri. Bible says, Alkitab berkata, because my people lift up their voice and worship me. saat ketika umatku mengangkat suara mereka dan menyembah aku. Because my people declared my word, released my word upon the atmosphere. Karena umatku mendeklarasikan firmanku. The Lord set an ambush. Dan Tuhan menyerbu. The Bible says Alkitab berkata, He confused the enemy. dan dia membuat musuh bingung. The enemy was confused among themselves that they helped themselves to kill one another. Dan si musuh bingung sampai mereka saling membunuh. The Ammon killed the Moabs and the Moab killed the Ammon and everybody was helping to kill themselves. Dan Moab membunuh Amon, Amon membunuh Moab. When it happened, Dan itu terjadi 2022. 2022. And what happens after that? Dan apa yang terjadi setelah itu? The Bible says, Alkitab berkata, when the people of God came, saat umat Tuhan datang, they came for war, want to fight the enemy. sebenarnya mereka datang untuk melawan, berperang kepada musuh. But the Bible says they were astonished because God has already fought the battle for them. Dan mereka terkagum-kagum karena Tuhan telah yaitu menumpaskan semua musuh-musuh mereka. God will go before you to fight the battle for you. Dan Tuhan akan berjalan di depanmu untuk menumpaskan musuh-musuhmu. Whoever come against you, they will be defeated. Setiap mereka yang datang melawan engkau, mereka akan dikalahkan. And then the Bible says, Dan Alkitab berkata, not only that they went there and they won the victory, won the battle, dan bukan hanya mereka memenangkan peperangan itu. but they came there and they saw that all these Moabs and these Ammon, they brought a lot of treasures with them. Dan orang Moab dan Amon ini membawa seluruh kekayaan mereka. Because they wanted to go and capture Israel and stay in Israel. Karena mereka mau yaitu tinggal di Israel. But they all died. Tapi mereka semua mati. The Bible says the Alkitab place of their berkata, battle was in the valley of Baca. Dan tempat di mana mereka berada itu ada di lembah Baka. Baca means suffering, Baca means pain, Baca means Baka sorrow, berbicara Baca means yaitu strategy, Baca kesengsaraan. means war. But the Bible says Tapi Alkitab berkata, the people of Israel started gathering all the possessions. dan umat Israel mulai mengumpulkan semua kekayaannya. One day they couldn't do it. Satu hari tidak bisa selesai. 2 days cannot. They took 2 3 hari days tidak together. bisa, 3 hari mereka mengumpulkan. You know, the Bible says the wealth of the Gentiles shall come unto you. Alkitab berkata, kekayaan orang fasik akan datang kepadamu. And the Bible says here, Alkitab juga if you want to berkata, clap, give glory to God. berikan tepuk tangan buat, Don't give it half-heartedly. jangan berikan setengah. Because it's not for him, for me, it's for him, you know. Bukan buat saya tapi buat dia.
Every praise that we give is for Him. Always Segala remember that. pujian buat Dia. It's only when we give it to Him, Hanya ketika kita berikan kepada Dia. He will come and ambush your enemy. Dan He Dia will come akan and datang. confuse your enemy. Dan Dia akan datang And He will menyerbu give you musuhmu victory. dan membingungkan musuhmu dan memberikan kepadamu kemenangan. The Bible says, Alkitab berkata, the valley of Baca lembah Baka became the valley of Barakah. dan menjadi lembah barokah, berkat. The season of pandemic Dan pada musim that you have been pandemi through, yang engkau lewati, God says whatever you have lost, apapun yang terhilang daripadamu, whatever you're going to go through, dan apapun yang sedang engkau lewati, God is saying, dan Tuhan berkata, your setback may amuse your enemy. dan yang di belakang akan I was saying, your setback, you're going back, you're falling down, Ya, may amuse your enemy, may make your enemy excited. dan yaitu kekalahanmu membuat musuhmu bersemangat. Maybe. Maybe ya, mungkin. But your comeback is going to confuse them. Tetapi kedatanganmu kembali akan membingungkan mereka. God is going to bring a great comeback for us. Dan Tuhan akan membawa pengembalian kita. Like what I said in the book of Job just now. I'm going to finish. Seperti yang saya katakan di dalam kitab Ayub, The Bible says when you declare. saat engkau mendeklarasikannya. Now, listen the word properly. Dengarkan baik-baik. If you will declare, Kalau engkau bisa mendeklarasikan, it shall be established. dan itu akan dibangun, dikokohkan. God says when you declare in the Spirit, it shall be established. Tuhan berkata ketika engkau bisa mendeklarasikan di alam roh, dan itu akan dibangun dan dikokohkan. In the season of Gimel, Pada musim Gimel, Gimel also talks about 1, 2, 3, Alif, Beta, Gimel. Ali Beta Gimel berbicara Three. tentang And tiga. so the first person in the Trinity is Father, Son, and the Holy Spirit. Dan di dalam Trinitas itu adalah And so Bapa, in Putra, Gimel dan there Roh will be Kudus. a lot of movement and the manifestation of the Spirit of God Dan upon the face of the earth. di tahun Gimel ini akan ada kegerakan daripada Roh Kudus. Divine provision for the faithful ones of God. Penyediaan ilahi buat mereka yang setia. Whatever you declare, Apapun yang kau deklarasikan, it shall be established. dan itu akan dibangun, dikokohkan, And it doesn't stop there. dan tidak berhenti di sana. He said, Dan di sini dikatakan, when you declare and you're established, saat ketika engkau mendeklarasikan dan engkau dibangun, so the light from heaven will shine upon you. terang daripada surga itu akan bersinar The atas light engkau. of His glory. Dan juga terang The daripada light of His kemuliaan. righteousness. Dan terang The daripada light of His kebenaran. favor. Dan terang The daripada light of His perkenannya. power. Dan terang The daripada light of His kuasa. love. Terang daripada The light of His kasihnya. prosperity. Terang daripada His light that kemakmurannya. will cause the darkness will flee, will come upon you. Dan terangnya itu akan membuat yang gelap itu tersingkirkan, akan datang padamu. And they say, and they shall cast you down, and you will say, exaltation will come. Dan verse Verse 29. 29, Exaltation karena will come. Allah merendahkan orang yang angkuh, tetapi menyelamatkan orang yang menundukkan kepala. Somebody have to write a Bahasa Bible. Exaltation is coming for the church. Dan yaitu peninggian akan datang kepada gereja. It means Artinya God is going to elevate you. bahwa Tuhan akan mengangkat engkau lebih tinggi lagi. You don't need to take staircase and come. Tidak perlu naik anak tangga untuk datang. God will elevate you. Dan Tuhan akan meninggikan engkau. Sometimes we take staircase and come, I'll be very tired. Kadang-kadang kita naik anak tangga ya akan capek. But God says, I'm going to elevate you. It means He press lift, come up. Dan artinya bahwa Dia akan mengangkat engkau. He will astonish us Dan Dia akan membuat kita kagum. when we start to declare and Dan establish ketika ourselves. engkau mulai mendeklarasikan, dan itu akan dibangun, dikokohkan. I want you to take this in your spirit, Dan aku mau engkau mengambil ini di dalam rohmu. because you don't need another go. Karena engkau tidak perlu, yaitu kata go lagi. You don't need to have another confirmation. Just go. Dan tidak perlu konfirmasi lagi.
Hanya pergi saja, go. Nathan said to David, Nathan berkata kepada Daud, do what is in your heart, God will be with you. dan lakukan apa yang ada di dalam dirimu dan Tuhan akan menyertai engkau. Let us stand in His presence. Mari kita bangkit di dalam hadirat-Nya. Let us take authority. Mari kita in the ambil Spirit. otoritas. God wants us to stand at watch, come in your position. Dan Tuhan mau engkau berdiri dan menjaga dan mengambil posisimu. Position yourself as sons and daughters. Position yourself as kings and priests. Position Posisikan dirimu yourself. seperti menjadi putra dan putri, menjadi imam dan raja. You are the royal priesthood of God. Dan engkau adalah imamat rajani. The tabernacle warriors. The Pahlawan tabernacle daripada worshippers of tabernakel. God. Penyembah-penyembahnya. You know the Bible says Alkitab berkata in Revelation 21 di dalam Wahyu 21 verse 5. ayatnya yang kelima. Thank you Jesus. Terima kasih Are you Yesus. blessed? Apakah engkau diberkati? I want you to just prepare yourself. Aku mau engkau mempersiapkan dirimu. The Bible says, Alkitab berkata, now I saw a new heaven and new earth. Verse 1. ayat yang pertama, lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru. Verse 2 it says, and John saw a holy city, a new Jerusalem coming down. Dan ayat yang kedua, Yohanes melihat kota yang baru, yang kudus datang, Yerusalem yang baru. Prepared as a bride adorned for a husband. Yaitu mempersiapkan bagaikan pengantin perempuan yang berdandan untuk suaminya. God is preparing and perfecting the bride for the coming of the eternal bridegroom. Dan Tuhan sedang mempersiapkan pengantin perempuannya. He's preparing us to rehearse for the marriage of the eternal bridegroom. Dan juga dia mempersiapkan kita menjadi pengantin perempuannya. We are the bride. Dan kita adalah pengantin perempuan. And He wants us to prepare and cleanse ourselves. Dan Tuhan mau kita mempersiapkan diri kita dan membersihkan diri kita. And the Bible says, Alkitab berkata, and I heard a loud voice from heaven saying, lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tahta itu berkata, and behold, lihatlah, the tabernacle of God is with man, kemah Allah ada di tengah-tengah manusia. and He dwells among them, Dan ia akan diam bersama-sama dengan mereka. and they shall be His people, Mereka akan menjadi umatnya. and He Himself will be with them and be their God. Dan ia akan menjadi Allah mereka. God said, I will come and dwell in the midst of you. Dan Tuhan berkata bahwa aku akan tinggal di tengah-tengah engkau. And God said, and God will wipe away every tears from your eyes. Dan ia akan menghapus segala air mata dan dari mata mereka. And there shall be no more death, Dan tidak ada lagi maut, no sorrow, no cry, says God. tidak ada lagi perkaburan, tidak ada lagi There shall be, ratap tangis there shall atau be no duka more cita. pain. Tidak ada lagi sakit. For the former things has passed away. Sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. Former things has passed away. Sebab segala sesuatu yang lama itu telah berlalu. For behold, Dan ketahuilah, for I will make all things new, says God. aku akan membuat semuanya menjadi baru. All things. All things. Semuanya baru. All things. Semuanya. The Hebrew word says, in Hebrew, Dalam bahasa Ibrani dikatakan akala kadasa, akala kadasa. new beginnings coming. Permulaan yang baru sedang datang. New beginnings. Permulaan yang baru sedang And datang. that is also the name of our ministry. Dan itu juga nama pelayanan kami. God is saying, I'm bringing a new beginning. Dan Tuhan berkata, aku sedang membawa permulaan yang baru. I'm making all things new for you. Aku buat semuanya menjadi baru buat engkau. What you declare, it shall be Apa you- established. Dan apapun yang kau And my glory shall shine upon you. dan kemuliaanku akan bersinar kepadamu. One last thing, one last thing, one last thing. One last thing. Yang terakhir, God doesn't want you to be satisfied
Dan Tuhan tidak mau engkau puas with your encounter. dengan perjumpaanmu. Many people stop Banyak orang berhenti, in your Sinai experience with God. yaitu di Sinai pengalamanmu dengan Tuhan. A Sinai where your life is transformed, where you receive a mandate from God, where you gaze the presence of God. Saat ketika di Sinai, hidupmu ditransformasi. But God says, do not be satisfied with Dan Sinai. Tuhan berkata, jangan puas di Sinai. God is moving up you higher. Dan Tuhan membawa engkau lebih tinggi lagi. Because it's a season of elevation. Karena ini adalah musim engkau diangkat. A season of maturity towards fruitfulness. Dan juga yaitu musim di mana engkau didewasakan. A season where you're walking into the sonship and the brideship of God. Dan engkau, musim di mana engkau yaitu berjalan kepada sonship dan menjadi pengantinnya. So God wants to move you Dan Tuhan mau menggerakkan engkau from Sinai dari Sinai to Zion. kepada Sion. Move up Naik from Sinai dari Sinai to Zion. kepada Sion. Why Zion? Mengapa Sion? Because it's where God dwells. Sion itu adalah tempat di mana Tuhan tinggal. In Sinai, Di Sinai, God comes and meet you. Tuhan datang bertemu dengan. Sorry. In Sinai, you come and meet God. Dan di Sinai engkau datang bertemu dengan Tuhan. But in Zion, Tetapi di Sion, God comes and meet you. Tuhan datang dan bertumbuh dengan engkau. Because that is where God dwells. Karena di sanalah Tuhan tinggal. The Bible says the Redeemer shall come to Zion. Dan Alkitab berkata, yaitu penebus itu akan datang kepada Sion. Salvation can come from Zion. Keselamatan itu bisa datang dari And the Sion. Lord comes to Zion with rewards in His hands towards His people. Dan juga Tuhan datang kepada Sion membawa upah kepada umatnya. And so God is calling each and every one of us Dan Tuhan sedang memanggil setiap daripada kita to be faithful and truthful in this season. untuk menjadi setia dan dapat dipercaya pada musim To be ini. awakened and quickened in the Spirit. Dan biarlah engkau terbangun dan dikuatkan di dalam To roh. become His voice. Untuk menjadi suara. To become His voice. Untuk menjadi To suara. become His voice. Untuk menjadi suaranya. Can we just lift up our hands?